Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Birçok YouTube kanalının altına öksürükle ilgili yorumlar geldi. Ben de bunları not aldım. Öksürüğe hızlı doğal çözümler nelerdir? Hangi öksürük bizi risk alanına sokar? Gece öksürüğümüz niçin artar? Çocuklar için doğal öksürük şurubu nedir ve hangisi bize daha çok yararlı olur? Kuru öksürüğün geçmesi için doğal olarak hangi preparatları kullanabiliriz? Haydi başlıyoruz. Öksürük için eczacınızdan çok farklı şuruplar, pastiller alabilirsiniz. Bizim videomuzun konusu tamamen öksürüğü doğal yollarla nasıl çözeceğimiz, nasıl durdurabileceğimiz, nasıl kesmemiz gerektiğiyle ilgili. Öksürük vücudun istemsiz olarak hava yolları ve boğazımızda oluşan her türlü patojen durum ve mukusu ritmik olarak istem dışı atma isteğidir. Bu öksürüklerin pek çok nedenleri vardır. Soğuk algınlığı, viral bir enfeksiyon, sigaraya bağlı balgamlar olabilir ve uzun süre ilaç kullanımı ve boğazımıza ve balgamımıza takılan toz, gaz, her şey bizi öksürük alanına sürükleyebilir. Ama bizi en çok öksürüğün sıkıştırdığı alanlardan bir tanesi de gecedir. Özellikle gece öksürükleri büyük oranda geniz akıntısına bağlı olarak gelişir. Bazen de yere paralel yattığımız için reflü, sinüzit ya da alerjik durumlar bizim enfeksiyonlarımızı ve öksürüğümüzü tetiklemektedir. Onun için ben geceden başlayalım. Gece öksürüğünün en basit çözümü zencefil ve baldır. Bazen arkadaşlar şunu da diyebilir, ya bu tanım çok basit. Evet, ben basit ve kolay sonuca giden karışımları seviyorum. Çünkü buradaki bal boğazdaki mukusa yapışarak zencefilin daha fazla burada kalmasını sağlıyor. Yani bir bardak civarında bala yarım yemek kaşığı zencefil koyduğumuz zaman bunu iyice karıştırıp azar azar yediğimiz zaman bu görevini son derece iyi getirir. Birazcık da yarım limon sıkabilirsek bu duruma, bu da bizim son derece öksürüğümüzün geçmesine yardımcı olur. Peki öksürüğümüz için ikinci güzel bir karışım var. Onu da ben özellikle anlatmak istiyorum. Özellikle bir bardak süte bir tatlı kaşığı karabiber. Karabiberle süt karıştığı zaman bize çok iyi hale gelmekte ve bu karışımı mukusa yapıştırmak için de bir bal eklememiz gerekir. Peki şunu da diyebilirsiniz. O tadamı iyi anlattın ama evde zencefil yok, karabiber yok, bal yok, ne yapalım? Bu durumdaki en güzel çözümlerden bir tanesi de ayva yaprağıyla ıhlamuru beraber karıştırmaktır. Bu ikisi eşit düzeyde karıştırıp kaynamış suyun içine bırakıldığı zaman da son derece 5 dakika demlendiği zaman çok iyi görev görür. Ama ıhlamurunuz yok ise sadece ayva yaprağıyla da bunu çok rahat çözümleyebilirsiniz. Ama bal da eklediğimiz zaman ayva yaprağının son derece iyi olur. Ben bu karışımlara bal ekleyin dedim ama şurada şöyle bir kritik durum var. Balı kaynamış durumda değil, biraz ılık hale geldiği zaman, yaklaşık olarak 40 santigrat dereceyi bulduğu zaman balın sıcak suyla karıştırılması daha iyi hale gelmektedir. Peki çocuklar için şunu söyleyeyim. Aileleri en çok zorlayan mekanizma çocukların gece öksürükleridir. Özellikle şunu belirteyim. Benim oğlum ve kızım büyüme anında gece öksürüklerine tutulurdu. Onlar öksürdükçe benim de bir öksürükle ilgili takıntılarım arttı. Derdim ki bir şekilde bunların hemence sonlandırılmasını isterdim. Bu anlamda özellikle 4 ve 10 yaş arasındaki çocuklar için ıhlamur hem öksürüğü azaltma, hem enfeksiyonlarla savaşma, hem de ağrıyı alma anlamında çocuklar için en güzel çaylardan bir tanesidir. Fakat çocukların öksürüğünde başladığı zaman özellikle kalorifer ve sobanın üzerine bir miktar tencereye ya da herhangi bir kaba suyu koyup ağzının açık olarak havanın nemlendirilmesi bu anlamda çok güzeldir. Peki öksürük için yine etkili çözümlerden bir tanesi de yeşil çaydır. Yeşil çayın içine 4-5 tane kakule
attığımız zaman, bu yeşil çayı içtiğimiz zaman gırtlağımızı hızlı ısıtmakta ve öksürüğümüzün üzerine son derece etkili olmaktadır. Peki en basit çözümlerden bir tanesi de balın üzerine sadece karabiber dökmektir. Karabiber döküp bunu alıp boğazımızda biraz bekletip yuttuğumuz zaman özellikle karabiber boğazımızda bir küçük yanma yapar. Bu da bizim öksürüğümüzü azaltmakta son derece iyidir. Peki öksürük inanılmayacak kadar sertse, bizi sık sık rahatsız ediyorsa bu durumda kekikle papatyayı karıştırıyoruz. Eşit düzeyde karıştırdığımız zaman yine hem kekiğin hem de papatyanın antiviral, antibakteriyel olma özelliği anlamda yine öksürüğe etkilidir. Ben günlük 2 fincanı özellikle öneriyorum. Peki öksürüğümüz sürekli artıyor ve hiç geçmiyorsa, bu anlamda en güzel bitki çaylardan bir tanesi okaliptustur. Çünkü okaliptusta alfa-pinen, limonene ve sinol diye maddeler var. Bu uçucu yağlar öksürüğe aman vermemektedir. Yine öksürükle ilgili özellikle boğazımızda balgam varsa, bu anlamda da en iyi çay ada çayıdır. Çünkü ada çayındaki tanen bizim mukosaya güç vermektedir ve patojenlerin ve virüs tarzı olayların boğazımıza yapışmasını büyük oranda engellemektedir. Bu anlamda yine özellikle öksürük durumunda, kas ağrısı var ise bu durumda da biberiye ve ada çayını karıştırdığımız zaman bize son derece iyi gelecektir. Özellikle öksürük gece maksimum düzeyde artmışsa ve göğsümüz her öksürükte kabarıyorsa, bu durumda ananas ve okaliptus, ikisinin de uçucu yağları çok yüksektir. Eşit düzeyde karıştırıyoruz. Kaynamış suyun içine bir tutam atıyoruz ve bu bizi harika düzeyde öksürüğü engelliyor. Peki öksürükle ilgili 2 tane de kür söyleyeyim. Bir tanesi belki de anneannenizin bildiği bir çok kolay bir tarif. Bir turpu aynen bir patlıcan ya da kabak oyar gibi oyuyoruz. Tamamen içine balı dolduruyoruz. Altından da kürdanı açıp delip bunun yavaş yavaş sızmasını bekliyoruz ve balı daha sonra turp belli bir oranda sulandırıyor. Bunu da yine çay kaşığıyla yutuyoruz. Yine aynen buna benzer yine etkili kürlerden bir tanesi de büyükbaş bir soğanı hiç kabuğunu falan soymadan içine oyuyoruz. Yine tekrar balla dolduruyoruz. Altını yine kürdanla delip onun yavaş yavaş damıtık sızmasını özellikle bekliyoruz. Peki öksürüğümüzü tetikleyen herhangi başka bir unsur yoksa ya da öksürüğümüz sürekli zaman daralığı aralıyor ve sürekli şiddetli duruma hale geliyorsa, bu durumda mutlaka hekime ulaşmamız gerekir. Farklı bir patojen bizim sırtımızda demektir. Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Size gelen her yeni bildirim ve zil sesi sizi hastalık alanından sağlık alanına taşıyacaktır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.